Merhaba arkadaşlar. Bugün tost yapıyoruz. Acılı tost. Acıyı sürüyoruz. Tüm ekmek yapacağız. Doymayız diye. Buradan her tarafına acıyı sürdük. Sadece sucuk da yapacağız arkadaşlar bugün. Kaşarlı yapmayacağız. Karışık yapmayacağız yani. Kaşarlarımızı diziyoruz. Böyle güzelce olsun diye. Ondan sonra domates yapalım arkadaşlar. Sucuklarımızı kaldıralım. Şeyimiz Dökümix. Bunu gösterelim arkadaşlar. Makinemiz, tost makinemiz. Döküm. Yeni aldık. Domateslerimizi keselim. Domatesli, acılı domatesli. Bunları da araya koyalım arkadaşlar böyle güzelce. Buradan tuzumuzu atıyoruz. Domatesleri tuzsuz olmaz diye. Tostumuzu sanırım. Geç peki sanma mı gelmiş? Bundan kırmızı biber. Buradan basıyoruz arkadaşlar. Döküm olduğu için çok ağır tost. Zaten basmaya gerek yok. Kendi ağzına yetiyor yani. İyiyiz olsun. Tavsiye ederiz dökülmek için. 15-20 gündür kullanıyoruz. Memnunuz arkadaşlar. Güzel tostu var. Ama kullanımı yaptıktan sonra temizleyip yağlıyorsunuz arkadaşlar. Döküm olduğu için. Bunun dereceleri var. 6'da kullanıyoruz arkadaşlar biz. 4 gösteriyor ama tost için biz 6'da gösteriyoruz sıcak olsun diye yine. Isındıktan sonra soğumuyor arkadaşlar. Dökümix'in şeyi bu. Tost makinesinin. Ağır yani. Kaldırmak bayağı şey. Biraz bastıktan sonra yağlıyoruz arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır olsun diye. Biz saray yağı kullanacağız. Tereyağı biraz kokuyor diye. Basalım. Çevirelim. Basalım. Yalnız kavuralım. Acılı domatesli tost arkadaşlar. Sucuklu. Bunda kaşar kullanmadık. Bir dahakında tost sucuklu ve kaşar yapalım arkadaşlar. Domates sucuk süper oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Ama biraz pişirmeniz lazım. Biraz erimesi lazım. Ağır atmamasına basıyoruz biraz daha pişiyorsun diye. Gerçekten süper oldu arkadaşlar.
Zaten bu bir iki tane daha toz yapar böyle. İlginç olur. Çabuk ısınıyor. Bir dakikada ısınıyor arkadaşlar. Makine. Döküm olduğu için falan ısınmaya düşüyor. Alır. Tavsiye ederiz yani. Böyle toz makinesi alması. Bir tane güvence sığıyor. Kesersek yine aynı. Yarım daha güzel oluyor. Tek bir sefer yapacağımız için şey yapalım. İyicene şey yapın arkadaşlar. Domates olduğu için iyicene gevresin. İçindeki domatesleri pişsin arkadaşlar. Biraz dursun bakalım. Gözüküyor gözükmüyor da bilmiyorum ama kamera çekerken oldu gibi arkadaşlar. Kesinlikle ortaya çıkacak. Evet, domates suyu arkadaşlar. Bunlar yayınlamışsın arkadaşlar. Mükemmel. Yeter. Bunu çekelim. Bunları ortadan da verelim arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Süper oldu. Domatesler biraz daha pişmiş ama güzel oldu. Süper. Yemeği de yanında yapalım. Bu servis yapalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.